Иртнӗ ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ, малашлӑх пирки калаҫрӗҫ. Етӗрне районӗнче ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн тата министерство коллегийӗн пӗрлехи ларӑвӗ пулчӗ. Республикӑн агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвне фермерсем пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне акакан лаптӑксене ҫулран ҫул ӳстерсе пыраҫҫӗ. Патшалӑх тӗревне туяҫҫӗ вӗсем, фермерсен шухӑш-кӑмӑлне Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Етӗрне ҫӗрӗ ҫинче иртекен тӗлпулу йӑлана кӗрсе пырать. Фермерсем слета виҫҫӗмӗш хут пухӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма, регион ертӳҫипе хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явма республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫитрӗҫ. Вӗсем ӳсӗм ҫулӗпе утнине палӑртрӗҫ ларура. Ҫакна кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Усӑ куракан ҫӗр лаптӑкне те вӗсем ӳстерсе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑнта патшалӑх тӳпи те пур. 2012-мӗш ҫултанпа ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллисене грант параҫҫӗ. Ӑна тивӗҫнисен йышӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Светлана Михопарова. Пӗлтӗр вӑл фермер шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ. Унтан «Перспектива» грант илнӗ, 10 миллион тенке яхӑн. Ремонт тунӑ, оборудовани илнӗ ҫав укҫа-тенкӗпе. Паянхи кун июль уйӑхӗнче эпир ӗҫлеме пуҫланӑ. А мӗншӗн сыр тӑвас енӗпе ӗҫлес терӗр-ха? Ку ӗмӗт ман тахҫанах пулнӑ. Эп сӗт енӗпе ӗҫлес ӗмӗт пӗр 2019 ҫултах пулнӑ. Школа фермера отбор хутшӑннӑ май, унта эп вӗренсе тухнӑ май сыроделие енӗпе мана питӗ килӗшрӗ вӑл ен. Ӑна ман аталантарас килчӗ хамӑр районта, ҫавӑнпа ҫав енпе эп карӑм. Тӑвай районӗнче пурӑнакан Евгений Новиков вара «Агростартап» грант хуҫи. 3 ҫул каялла вӑл пулӑ ӗрчетме пуҫланӑ. Грант укҫине ферма ҫурчӗсене, бассейнсене, инженери хатӗрӗсене йӗркене кӗртме усӑ курнӑ. Ҫулталӑкне фермер 50 тонна таран ӑркай туса илес тӗллевлӗ. Сӑмах май, «Агростартап» илес текенсем йышлӑн. Кӑҫал вӗсене валли бюджетра укҫа та пӗлтӗрхинчен ытларах уйӑрнӑ. Конкурссене хастартарах хутшӑнмаллине палӑртрӗҫ ларура. Хӑш-пӗр район алла яхӑн заявка тӑратать пулсан, теприсен пӗр проект та ҫук. Грант илнисӗр пуҫне фермерсем ытти пулӑшу майӗсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Патшалӑх агропромышленноҫӗнче ӗҫлекенсене 69 енӗпе тӗрев кӳрет. Ҫак пӗтӗм пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ӗне выльӑх илсен те, вӑрлӑх илсен те, тата ытти те. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем не связанные поддержка те пӗр кашни гектар ҫине укҫа параҫҫӗ. Надо ӑратлӑ выльӑх илсен те, элитлӑ вӑрлӑх илсен те. Ҫакӑнпа пӗтӗм пулӑшупа фермерсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Пурӗ фермерсен шучӗ республикӑра пин ҫурӑ ытла. Унта лайӑх ӗҫлесе пыракансем те пур, ӗнтӗ пысӑк фермерсем, пуҫлакан фермерсем те пур. Но ҫак фермерсен движенийӗ те пур ӗнтӗ. Вӑл аталанса та аталанса пырать. Нумай чухне пире пӗлменни хӑратать. Ҫӗнӗ утӑмсем тума та, ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлама та. Ҫавӑнпа ҫак фермерсен шкулне ӗҫлеттерсе янӑ хыҫҫӑн нумай фермер ҫӗнӗ направленисемпе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Паян куртӑмӑр ӗнтӗ пӗр пӗрремӗш пулӑ мӗнле ӗрчетсе форель пирӗн республикӑра мӗнле туса илме пуҫлать. Пуҫлани ҫырла тӑвакансем те пирӗн республика валли ҫӗнӗ направлени, пысӑк объемсемпе ҫырла туса илесси. Вӑл фермерсем те ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа фермерсен пуласлӑхӗ пысӑк тесе каласа парасшӑн. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӑл чакмасть, мӗнле пулнӑ, вӑл ӳссе-ӳссе пырать. Ларура Сергей Артамонов министр иртнӗ ҫур ҫулти кӑтартусене тишкерсе тухрӗ. Аш-какай, сӗт, ҫӑмарта туса илесси ӳснӗ. Теплицӑри пахча ҫимӗҫе те ытларах пуҫтарса илнӗ. Тӗллевсем тата пысӑк. Ҫакӑн пек тӗлпулусем хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак пулӑшусене тӗпчесе вӗсене пӗртак ылмаштарма та хатӗр ӗнтӗ, ылмаштарнисӗр пуҫне тата ҫӗнӗ евӗр пулӑшу инструменчӗсене те кӗртме хатӗр. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак паянхи кун тӗрлӗ енлӗ продукцине туса илнӗ хыҫҫӑн ӑна тирпейлесе ҫӗнӗ шая кӑлармалли продукцисем тӑвасси. Ҫакӑн пек проектсем пулсассӑн ҫав проектсем енчен те ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ производствӑсем тума пулӑшаҫ пулсассӑн, ҫав производствӑсене паянхи хушма хуҫалӑхра фермерсем тата ытти пӗчӗк предприятисем хӑйсен продукцине тивӗҫтерме пултарассан, паллах, эпир ҫакӑн пек проектсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма хатӗр, вӗсем валли ҫӗнӗ инструментсем те шухӑшласа пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Ҫакӑн пек тӗлпулу усӑллӑ пулнине фермерсем те, правительствӑра ӗҫлекенсем те палӑртрӗҫ. Ҫавна май ҫитес ҫул та пӗрле пухӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.